Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 13 tarík, 6 mac, 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Aikkafottí 12wán farare militariye uçí zaito goi hoiyé. 10 taríkka, aijja 13 tarík óiye. 12wán farare militariye uçí zaito goi hoiyé dé eçé. Ekkán farare 13 taríkka ebbere militariye nize baze dóriyoré tuli diyé. Tarare hoódde tuáñra cóoror bútore zikka honikka zoogói. Howán fara? 12wán. Kini gorí gom laadde. Dé Mokka gilé bará bande en hoódde. Kini gorí ore gom laadde. Tui zeén goríbi, héndilla tottú óibo yián pakka. 2012 mazé añáráre tará sajes gorí ore tuli diyé. Añára Rohingya bái, añára Dehola, Nazirpara, wagaira wagaira zin asé eriya, zeto fara tuli diyé eri, fura diyóre, manúic mariyóre. Aijja taráre húde tuli dedde. Kiyá hoódde? Howán fara só, Saithuer mazé Junor 10 taríkka amol goijjé dé, amor goijjé dé sorkare. Ene amor goijjé dé sorkare, soraye 14 taríkor mazé sák gorí uçí zagói foribó. Aunde, Blomrong, Fiyalisong, Suete, Sombude, hoódde eilla 12wán fara. 12wán fara militari gáñtir ata hañsé foijjé en hoitó saádde. Militari gáñtir ata hañsé foijjé. Te ata hañsé foillé étalla uçí zaito goi. Mani tuáñrar zoriya militari uore nuksan aiyér en hoódde. Eçé zone farailla uggúatte fusár goijjé, farailla íbaye hoódde, hoódde añáráre. Farailla íba hoódde añárattí zaga zobin ziín asé ín beggún fálaiyóre giyé goi. Zailé goi añára ín ki goríyore zaga zobin ín abbar faiyum? Añárar gór biçai eri di zargói. Ar eçé zaráre tulí der, hítarare eçé militari asé ókkol, militari khénsa ókkol, militari wagaira wagaira ókkol, tarare eçé bandir. Fara ínor mazé. Tóile ítarar ki furai giyé, ítarallá eçé kiccú nái ar. Ítarallá héçe kiccú nái. Ítara hoódde ki añára ziín así ín beggín iyór mazé. Añára intu cóorot gólile goi, ikká gólile goi, ikká gólile goi. Tái gór nái bari hoódde harbari bari. Hoódde tái gór nái bari. Te añára hoçé faiyum ín? Añára háiyum loiyum keéngorí, soillum bijjum keéngorí engor. Lekin militari boumú zomin thungottú fusár goijjé ar zomin thungo hoódde, ata hañsor fara hínor mazé Mog ókkol bagi ókkol góli táikke. Ebotta Moge hoódde añára loi félaiyi. Añára tin tin gorí félaiyi Mog bagi. Ei, fundottí indicín marodde beça ókkol, sur ókkol, bera ókkol, goru ókkol. Gorur fúañti sáat dódde bor goru ókkol, gada ókkol. Añár hotá ar. Moge Arkan loi félaiye, militari 12wán fara báñgi diyé. تیرے دیکھ دیکھ سونا میں نے یہ زندگانی۔ Militari Arkan loi félaiye, alhamdulillah, Moge Arkan loi félaiye, militari 12wán fara báñgi diyé. Aiyédde háilla 12wán fara sák gorí báñgi diyé. Mus haçi félaiye de hísafe, kongori musuriyo no harir. Yián hoóidde riya. Bolod ókkol, goru ókkol, gada ókkol, gadar fua gada ókkol, gadar fuain ókkol, gadar baf ókkol, iín hoçé? Iín hoçé? Moge de Arkan loi félaiye. Moge Arkanor mazé hókumot gorér. Tuáñra Mogor fúañti gúnzo goi zaiyóre, maiyafuain ókkol ítarar fúañti gúnzaiba, ítarar fuain céng kulor loiba, gaa taa dúwai diba. Ar morotfuain ókkole hítara cúottu soraibá. E goru ókkol ín hoçé, bolot ókkol ín hoçé? Bolot ókkole hotá ín no fúner néki? Ar bolot buli bolot eri, endilla duniyair mazé agagura hodún mochúr ói giyói de hóraf mok, ítara sáñt diya foribó ni? Bolot buli bolot eri uggúa hotá, ekkán hotá bolot. Bolot óile to añára also, tuáñra ikká de hono gañti tañti, gani, gan di ó diri, gani uga, gani, gani, oroi fera de, tel fera de, gani nai, ganir bolot en hoó diri, bolot loire also, gari mare, da se atta mare, bout dóilla gore. E bolot ókkol loire hín goriba zuur de nai. Añár dadarot hodún sóol accíl de, híin loiyóre óurot tikká. Óuroi sóol ekkán uñsol uñsol diriba, dhoóñr dhoóñr de. Híin loiyóre óuroi bec gorí dhola goríba. Óuroire de asé dán ura zure fán gorí, ere dán zen ura zuri, ere gorure dán ura zure fán gorí, óuroire sóol ura zuitto. Bera hoçé? Faikkéne buró óiye. Añárar beça ehón bazarot zaiyum, kuri kuri háiyum de. Ahol, beci dhoóñr hotá. Allah, Allaye, Allaye ahol yián hodún elómor zoriya ar hodún hélomor zoriya. Mane, elómo nai, hélomo nai, bormacir zoriya hodún elóm foida, bormacir amol, bormacir elóm. Mani burair, nosoli burair hodún elóm foida duniyar mazé. Dóro, yián, hon hotá ne hoddé óile, dóro na, añárar ARSA re maijjé de yiánor proof, zero point bái diye, zero point or mazé internally statement bair gora báiye ARU. ARU hoddé íba Rohingya koumolla buli zouraf. Ken? ARU hoddé íba ki? Rohingya koumolla buli uggúa zouraf. Rohingya koumor dec báñge de, dec báñgonor giya hálotor uore Rohingya koumor dec báñge nuksan óiye, manúic moijjé, sóre sire de eçe ARU rat beci. 25 Agost de inde hailla óiye de. 2012 mazé guñça dec báñgi diye de ARU. Zouraf boniyóre sótor dóri no fare buliyóre. Toi ARU hoddé íba Rohingya koumor zouraf. Tóile ARU r acting DG ziba asé, híbaye nize baze zero point báñgi diya báiye de, zero point or mazé 10,000, 7,000 maincóre nuksan gora báiye de. Rohingya koumor kemor uore ek hálotot de in ARU guñça. Ítara uán goríyore ziti no fare de, yián tuáñrare gora báiyere zita bad de. Ó Rohingya koum, tuáñrare barbar hoir. Ó Rohingya koum, tuáñrare barbar hoir. Tuáñrar ficottí tuáñrar koum asé. Tuáñrar ficottí tuáñrar zouraf ziba asé, íba asé. Tuáñrare iín gora bad de, mara bad de. Ar tuáñra maro de híin ó, ar sur zul háiye de manúic hodún maro de. Ekkán añára fúnir, iín hodún ARSA zul háiye de, iín ARSA no. ARSA ttú bonduk táke, en hoódde maincé, hoódde ARSA ttú bonduk táke. Uggúa bonduke 12,000 manúic tiya goráiyere, tuáñra tinnúa sairgúa maincé fuaindé neiliyóre baijjó hoódde, íba ARSA ói no fare, bonduk sára kene ARSA en hoódde. Mane ki, ARSA hoódde íba hóraf, íte, ítar muúntu tuáñra taré maribá, te nizam mari táibo, yián honódin ói no fare, íte faille tuáñra mari di félaibo, mari félaibo. Te tuáñra dóilla keéngorí zoura foré, garuli sára en hoitó sádde. Mane bonduk loi bondukor mukabela diya foré. Tuáñra kiccú sára dóijja hoódde íba ARSA no, en hoódde maincé en hoó. Toi tuáñrare gora bad de híin, tuáñralla buliyóre zouraf boni tíyaibo. Barbar hoir, tuáñrare ARU through gora bad de cis yián. Ó zero point or mazé mukammal gorí no fare de cis yián eçé gora bad de. ARU r mazé noiya noiya fuain ó loiyé hodún. Iín noiya fuaindór buddí ya. Ziín noiya hodún, 20-50 zon loiyé hoóra, iínor buddí iín. Tuáñra manúic marodde, iín híinor buddí ya. Tuáñrare híine hoddúr tokkat félaibo goi de Allaye zane. Bas, aziya beci kemp dekílam, kemp hotorone hoddúr no hoddúr manúic terfal añri añri loi loi ere zar zargá, tette loi loi zar goi de. Buijjó né? Toh, endilla halot ói aiyér endilla eriya. Baki añára apna zagat zai, yián roiyé durot ók. Hal hóraf óibo de, híyan goru ókkolor zoriya en hoitó saidde. Aikká bata bazai. Thairong loiyóre Dháke asé dé fara híin bóle militariye báñgi dedde, hóde tuáñra yiántu lori zogói, en goille mottó militari abbái. Toi Mog ókkolótti córom no ladde. Moge zonom no de dé, yá zonom diyé dé endilla hodún Rohingya Musolmanor bútore goli goli hodún Mog asé dé yá, Musolman Mog, keéngorí ere hoilé tuáñra buzó de yián de aññí hoitó no farir. Zará share gorór, share gorór, ítararé cúkuriya gorá no foré, fottí fottí gorá tá foribo re bái. Allah goillé goró, no goillé no goró, hono forok no foré. Allah, Allah, Allah ziyán goré, yián behétor goré. Tóile Ekkán fara, Cuedde hoódde fara yíanor modé 360 tuáñ gór asé, luure. Manúic 1000ttú aró bicí manúic asé Cuedde fara yíanor modé. Aikká botiri. Yíanoré 13 tarikká militariye ehón aiyóre báñgi diyóre manúic ín durai diyé, tuáñra zeçé zaiba zogói hoódde. Baade no Ruáingaré te UN e agor lot bage no ba tuáñrare age goijjé tará, tuáñra sára fai giyé goi. Tuáñrare fisé goríbo de, ítara sára dó no faibo. Ín boóut age age hoi felailám, baki óiya hoi diri agor lot bage no ba. Mane, yá yó, ekkán ciz deki, duniya aga guraiye hoi fare Borma ocánti óiye de yián. Duniyai aga gura ocánti óibo de ottót, Borma abbar cánti óibo, entezarot táko. Faiba. Kiyá, yar agó duniya agagura Singapur Tingapur duniyar dec uddá no accíl, Bangal dec uddá no accíl. Toh, enottór mazé Borma hoóde yíane UN ottí special card faildí. Mane, special UN or secretary Borma accíl dé. Toh, héndilla cántir dec accíl. E cántir otto teng hoitó. Te aziya ín beggín fúrai zaiyóre ocánti aigiyói, duniya cánti óigiyói. Abbar Borma cánti óibo de otto duniya abbar ocánti óibo. Aiyér thaim ibá. Fara yíanoré ehón báñgi diyóre hókumote, militariye, manúic ín ókkole hoódde añára fara félaiyóre hoçé zaitam, añárattú ki ziín accíl ín farar mazé de cígin uddá loito no de fura saf gorí, añára duror mazé añára farattú nerai diyé, añára giyói. Añára ehón duk fai, tuáñra cóorot gólo goi engoi. Ekkán gom lader hátgana. Abar yar baade hoódde arekkán gom lader hotá, musolmanor fara ókkolore bóle táibolla ejazot diyé, tuáñra táko. Gom laile hoiba deri. Musolmanor fara ókkolore táibolla ejazot diyé mani óilde yián ki hoibar? Yián ki? Cántir muk. Cántir muk. Tuáñra ze durot asó, zará asó militariye tuáñrar uotte acá goredde, añáráre Borma sairó dahotti marer, yar age yó endilla accíl. 1948 or mazé ar 65 or mazé Bormare sairó dahotti, eto din fán sairó dahotti marer, militarire marer, engore tengore singuri feladde otto Bormar fottí musolman accíl. Lekin musolmane uore hoi córi tabbe boni giyói, koumolla ham no gore, ite cánti ite faiyóre nizam mai roiye, nice tái giyói de hín uore gille alok ói giyói. Toh añára siri fori giyói de fotot mazé. Ene ebar kéla endilla no solibo, uore nice foti solibo de kéla. Tuáñra zattór mazé militari goli zaiba goi, ene militari gola foribo. Ere bútore goliyóre Bormare sebok deya foribo. Sebok no do, no kúndo, auzubillahi minash shaitanir rajim. Mogore sebok no do, no kúndo, no giya goro. E, bozar daba. Toi no kúlo, no goro dóile, Bormare, bútore gori naiyún no zo dóile, tuáñra cánti no faiba. Engoriyóre, ítarare nelai di añárattú guli zana foribo. Yar baade kéla zikká óikka. Ehón no. Hísab gora foribo. Aró beci hotá ókkol, roiyé, Boumo zomin tuka hoódde, asé de étalla fara híinore de asé, goi, ókkol goli roiyé ere bútore, étalla fara híinore añára báñgi didde, yían ebbere sak hára goríyore, ite riportor sáñte hoiyé, BBC re. Zeká ene mazé ek reke baiya, Tongwang, faiye fang goríyore, mani fonna kúla, iskul kúli bela, giya faiye fang goríyore, Moura barar mazé, Moura cóoror mazé, ikká dikká de asé, fonna ókkol fuaindóre cúru goijjé, giya CDM or serama ókkol zará accíl ítara, fonna ókkol, iskul ókkol nelaiyé. Iskul ókkol, tará de asé bandiyóre fonna forar enkor. Zaga dengor mazé sairi añctho cóor Bormar átot asé, ítara de asé automatic, ítara iskul kúlibálla ekkuare fai giyói. Ehón, de asé penalti senalti ikká no maredde, tolla bandar en hoódde eriya. Ar sóra muçe ókkol, Laza hom óiye de tolla, maccót thiañ hom óiye de tolla, ítarare gelle macólla tarare beton barai diye hoódde, héndilla ekkán fúna zadde eriya. Toi beton barai diye de diye, héçe aró kissú ó de asé, maincóre dóijje, mobailot dóinna wagaira wagaira re, híinore dóriyore loi giyói, hoçé loi giyói hoói no faren hoór. G7-or 50 mottar mitin. G7-or 50 mottar mitin, Italiyar Wengri, Giorgia Meloni hoódde íte usom goríyore, gónso ókkol bekkúnore zaga ba zagattú de asé aiyér. Afrika, Amerika, Indo Pasifik ókkol, eriyar de asé beggún gónso ókkol beggún aiyér. Ítarar mon de ki, bekkúnor loi mocara goríyore, Raciare maribar, Raciare modot goríbar kucíc, ítarattú bút lon. Ítarattú bút lon, ar Japanor loi Korea, Japan, Australia, ítarar loi de asé businessor babote hotábattára ókkol hoón. Kiyá? Íin óilde karigori manúic. Karigori maincór loiyóre kissú át milaite aile, zodi bikari loi át goijjó, bañr uthi óile aibá ibá thiañ di kina no foribo, éilla boi hísabe riba. Toh bikari no, abar bekari óidduwa. Toh yar bade zaiyóre tarár loi sifari goríbolla zu, aró hoódde ki, Ukrainore modot goríbolla buliyóre. Asia Pacific dec ókkol ziín asé, híinore bekkúnore dawot diyóre, ítara yó aiccé manúic ókkol. Toh Ukrainore kuñi keéngorí goríbo? Daily 40 billion thiañ, abbaro neela dibólla daily 10-20 billion thiañ tará has karbar óde, modot goríbar de endilla keéngorí goríbo endilla ekkán bábe. Raciar kissú, de asé, giya ókkol asé, ikká fosimor mulukor modde thiañ ókkol asé, thiañ íinottú faida ziín neeler íin loiyóre Raciare maribólla tará uggúa bafer. Tódde taré thiañ neela dibo, tar thiañttú faida neelibo de híin loiyóre tará taré maribo, héilla uggúa bafer, yíanor babote miting goríbo en hoór. Miting goríbo en hoór. Toh aró beci héndilla. Beci dec ókkolore de asé, Ukrainor babote Ukrainore modot goríbolla buliyóre héndilla kissú, de asé, hotábattára ókkol hoór. Urupa Commission uggúa tore mui duní zonore de asé dhakiyóre ítarattú yó kissú mocara ókkol lor. Te ítarar thiañ beci sé héçe guli roibo. Urupa ókkolor bútore. Ítara bútotti ítara order dile na ham thiañ ila hamot de. Híin abbar mamela zodi yián honó din lorai no tíai faribo na, lorai de tíaibo. Lorai tíaiye de óile ítarar uore boro musibot. Thiañ inde beggún gunai diya foribo. Tin ya hone dibo, étala ki hotá yián hoito no sa. Baki yián óiye de ki, duniyai tíaiye kucíc goríyore cisín gorédde. Ere bútore cisínore, kissú hísab goríyore saile kissú hotá bone. Ehón ekkán, Burmese news or bútore furan ne no yián ot fa no zar. Kuwaite ne Dubai zaiyóre Bormar loi át milaiye, tat milaiye, Min Aung Hlaing loiyóre, endilla kissú hotábattára hodún neille, video ekkán neille, Mrawaddy television ottú furan ne no yián hoide, tuáñra saide lon no fai. Baki raha Bormar loiyóre e ottór mazé zodi ítara kissú hotá hoitó yá añárar babote, fotafot lagi zaito goi. Lekin ítarar loi hotá hoibálla buliyóre komiti honikiye no bono de, yían óilde boro bifot. Ítarar loi hotá hoibálla buliyóre komiti honikiye no bono, komiti undilla banaito sailam de. ARU r bútore de hono goru goille. To goruye thiañra bagan sára de hono ham gorí no faribo. Ar adam hono uggwá manúic zodi siyasoti policy foróinna foijjé de manúic éilla no táile gas kaçar, bas kaçar digiri loi. Te gasor bura hottor loile hottor gas nuksan óibo de yián e digirir mazé OCC in hamot no aiyé, politics hamot no aiyé. Ó foila giyói de, ó diya, íba yó e halotot accíl, ehónor gua yó e halot. Allahe toó hoóir beci kimoti thaim ottí thaim hóssa gorír. Toi foila mori giyói de Allar rahmot gorók, mori giyói de ettór mazé dua gorá forer bola zuri. Toi ar dua no goille ki baba ói táibo né, baki yó dilor sáte. Allaye kobul gorouk, bas íballa dua goillé añálla kiccú óibo, Allaye hoi acá gorí gorón eri. Kiyá zulum gorí giyói Rohingya koumoré, aziya Rohingya koum hé zulumot foriyóre doriyat fori giyói de Rohingya koum aró 50 bosóre uçí no faribó. Híyanor uore ehóno part zibá asé, ARU híba ítarar bafor dinna miras hísafe ítara dóriyóre boiriyé, tóile oinno maincólla honó freedom nai. Te manúicottí, manúic ókkolótti edún ahol nai de, manúic ókkolótti edún ahol nai de, ar edin honó dhoilla elóm hélom íino zu gorí no fare de manúic ókkolé. Uggúa komiti modot sára bañdíyore ham goríye na. Uggúa komiti modot sára. Añárar gínar ham óilde ki, foóila cúrut mazé OIC ttí modot tók hengara foribó, hítattú, ítarattú añáráre funding diya foribó. Funding hoto foicá diba, foicá diya foribó. Arob ókkolor mazé zaiyum, Dubai zaiyum, Saudi Arab zaiyum, Dubai zaiyum, aró wagaira wagaira decót zaiyum. Ar yade Saudi Arab furai giyé, wagaira wagaira decót zaiyum, híkka zaiyóre, maibólla ofis ókkol special wagaira diyum, te añára eçé ham goríyum. Ki ham goríyum? Aññí ugáta bóniyóre, aññí araiyum, tuáñra añár lamattú beggúne lekázoká goríba. Untú thiañ buwá garai diyé dé, zeçé zeçé sai ókkol buwá garaiyé, kintu thiañ añár dóli añár account ot táa foribó. Añár hísabot táa foribó. Añár hísabot táile aññí tuáñrare toksim gorí beggúnore borak gorí diyum. Aññí sain sára kiyé kiccú gorí no faribó. Ó Allah, iín fúnile hó gorani aiyé. Aijjó uggúa honikiyór funding sára. Honikiyé thiañ diyé dé, thiañ no don. Nizor thiañ loiyóre gorón. 500 manúic, húda 500 manúic óile solai fare. Wallai 500 manúic óile solai fare. 10 manúic óile solai fare. Sirif 10 manúic solai fare. 10 manúic motolob, uggúa maincé 300, 300 thiañ dile. Hodún? 300 thiañ. 3000 thiañ bone. Lekóinna ókkol ziín asé, iín de barbar hoói de moloire goór nizo. Moloi goór logile mottor, íte neká gorai di, zanaza forai di, ar noóile sarasari talakkán mamalakkán cán gorí di, 1400 thiañ dile íte kúci aái zaibo goi. Tarare boin diya, zi diya, tarár loi ristadari raká, tarár loi kissú gorá, iín ero. Kiyá tará besa zoinna de. Tará besa zoinna de. Tui kiyá diyé zeén hoó? Aññí diyé de na, añár bafe diyé de, hotá nai né. Zar zite zeçé mone hoó eçé di fare, honó sual no gore. Zer fore kissú. Toi mastor ókkol endilla. Mastor bonite sairé, harottú 50 lak dile mone hoilé kuila óggoi. Mone hoilé zer fore ibá kuila óggoi. Allahe Amerikar kirim aniyóre ibáre dholi dóla goríbo. Dhuñr fata aní dorhar óile ek forol de asé sáf gorí felaibó. Toi ibá loi zaibó thiañ dile. Toi ítara de goór. Tará de goór. 10 manúic zodi óile de ezzone 300, 300, 3000 thiañ. 1000 thiañ dile 30,000 thiañ. Personal ham goríbolla duwá manúic 30,000 thiañ dile, 15,000, 15,000 thiañ di lekíbolla duwá goór rakí faribá barik mastor. Goór raite hoiddé tuáñra 10 maincóre. Barik mastor 10 goór, 10 goór rakí, duwá goór rakí faribá barik mastor. Uggúa bála 1000 thiañ giyé ar 2000, hínte ar 500 thiañ diyóre bála uggúa hotá hoiya, 500 thiañ diyóre faiba, 1500 giyé. Aró 1500 basé. Ar reporter wagaira dui ekzon zodi sair fañs zon dóijjo dóile, hínte ar 500 hóssa goille hín óibo aró 1000 basé. Aró 1000 basibó. Saá sita goró yare 1000 thiañ do. 800 thiañ do. 3000 thiañ. Fura mukammal ham ói zaibo goi. Héndilla uggúa baát uçíyore 1 mac, 2 mac, 3 mac, 6 mac, tuáñrare affó dibo de. Duniyaiye tuáñrare tuaiyore loibo de. Hode, ibá beci, beci mozbut ham gorér, ibáre rejistiri gorá do, ibáre en goró, ten goró, appá do. Húde tuáñrallá hotá hoibó de. Mas só mas soló na. Funding tuáñrare úribo, tuáñrar fiçe úri zaiyóre foribó goi. Bangalor mazé Naikkol Suri hoó de zaga yíanot Háji Abul Kalam sáb, añára de muámikká yó no feri no dekí yó. En hoór íbar zobin. Íba ekkán zobin loiyóre kobza gorí no fari, kolej bani di. Kolej bani di. Te kolej nizottú, banizottú nize diyé, uñjja gollóre baindé añára dekkí. Uñjja baindíl. Te kolej yíanor mazé, uñj diyóre baindé, baade promba baindé deriya, baár mikká zaiyóre imtihan dibo goi, ode cóore noóre imtihan de goi, éçe fore de. Te íba hoggúa mastor raikkíl. Hóde yián kolej banibálla goijjí de. 5 bosór solai baade mastor, fonná, fuain, madrasa, iskul yíanottú hozom fac ór noór, iín bekkún 5 bosór íba yé forai baade sorkaror torfóttu bekkún aibó de. 5 bosór íbattú solai fara foribó. Tóu sorkaror mazé, sorkare zodi approve goré yíanoré oke dile 5 bosóror hóssa bekkún neri aibó, zobin íbar táibo. Iín giyé de ottó tiriya, yían Naikkol Suri ma aijjó táibo, bolke. Sinabilisor eda hottí yót kunot mikká gorí añára lob faiyí. Tuáñra yé fañszon manúic ekkána gorí goró na bái ain. 10 zon maincé goró na e cizzán. Wallahi. Cúruttu loi tákbo funding tuwódde, cis tuwódde, ibá hóraf ódde kúla. Yián loi kamiyab ói no farodde. Hono barat goríbo, har namot aibó. Éçe ugathá hon no óibo, har. Étella hoóidde tuáñra dui sair fañs zone goró, baki gínoré gour rakó. Híbare tuáñrattú YC, Amerikat, wagaira wagaira zai rejistiri goittó zano foribó, rejistiri ola, rejistiri átot loi tuáñra éçe aibó de, tuáñrar rokom moto na rakká tuáñrare fañs zonor uore rejistiri gorí de. E dhahaitor dóil no óibo. Hon dhahait, ek dhahait mori giyé, ar dhahait loi táikke diya, e dhahaitor dóil no óibo. 500 manúic, 1000 manúic, hulus niyote uçó na. Héndilla maincé ham ín, zodi e ham ín engori gorí aiyó dóile duniyaiye tuáñrar loi hotá hoibó de. Tuáñra yé koumor ham yían special gorí ore tuáñrar átot foóñsibo de, añáráre do, en hoó no foribó. Raza thiañ mazé añár fothó táa foribó, hotá yían tuáñrattú hoó no foribó. Thiañattú añár fothó táibo de táibo, Fattirkilla, hóde yían zaga, yían raza baccá ókkolor zaga, héçe zodi añár fothó no táile ki yían kiyóba ham óibo né? Thiañr mazé añár fothó táibo. Sinta no goijjó. Thiañr mazé añár fothó diyum, hámaká añí banaiyóre tuáñrare diyum, tuáñra ín hóssa goijjó. Allah jazakallah khair, gorom beci rakí de, Allah taala beggúnore toufik douk. Sóiyi amol goríbolla, sóiyi din moto solíbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí din ín beci kimoti din. Inor mazé no tarikká kiyal gorí ruza raikkó hámaká. Faida óibo zara hojot no zor. Bekkúnolla hás gorí din ibát kiyólla ibáde añárar Rohingya thaimor mazé asé de añárar fouj ókkol, foujor maa baf ókkol, foujor fuain sáin ókkol, hítarattú gom bongcó aró foida óibolla buli. Allah taala bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.